Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, Фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Тӕрккъӕвдаты рӕстӕг хъыгдӕрд кӕй хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдонӕн ӕхцайы ӕххуыс дӕттын райдыдтой. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Алы аз дӕр ӕй фӕкӕнӕм нӕхӕдӕг ремонт, фӕлӕ нын ног азмӕ уыдзӕни капитальный ремонт. 70 азы цалцӕггонд нӕ уыд, ныр ӕм базилдзысты. Джызӕлы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2024 азы. Фыццаг бынӕттӕ чи райсой сӕ уӕзты, уыдонӕн ратдзысты мастер спорта. Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Еналдыты Аслӕнбеджы ном ссардтой ӕмӕ ерыстӕ дӕр сарӕзтой. Дзӕуджыхъӕуы ацыд армрестлингӕй ӕппӕтуӕрӕсеон турнир. Цӕгат Ирыстоны йӕ сарӕзтой ӕхсӕзӕм хатт. Тӕрккъӕвдаты рӕстӕг хъыгдӕрд кӕй хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдонӕн ӕхцайы ӕххуыс дӕттын райдыдтой. Дзӕуджыхъӕуы реестры ис 395 хӕдзары. Уыдоны цӕры 815 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды рӕстӕджы. Улӕфӕн бонты фӕрӕзтӕ райстой 35 цӕрӕджы. Ацы куыст райдыдтой кӕнын горӕтгӕрон районы дӕр. Хъуыддагӕн республикӕйы финансты министрад рахай кодта 31 милуан сомы. Ныхас цыд Мамысоныл дӕр. Бынаты заказгӕнӕг, генералон ӕмӕ ӕндӕр подрядисӕг куыстуӕтты уӕнгтӕй сараздзысты штаб. Разамынд ын дӕтдзӕн республикӕйы минӕвар. Уымӕн уыдзӕн ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕппӕт куыстытӕн дӕр фӕтк нысан кӕныны бар. Ныртӕккӕ объекты ис милуан ӕрдӕджы бӕрц адӕм. Ӕмбырды фарстатӕй иу мастер-план «Солнечный пояс Алании». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, документмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуа 95 проекты, сӕ иумӕйаг аргъ 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Заур Агубеевич, поэтому вам организовать эту работу по оказанию, по, значит, скажем так, обобщению предложений бизнес-сообщества, да, и оказанию поддержки. Давайте это будем делать тоже на плановой и системной основе. Второй момент. Там очень много вопросов возникало с точки зрения энергосредств, подключений. Поэтому вот те проекты, которые уже реализуются, и те, которые подлежат реализации, выделить их в отдельную категорию. И, Русланбек Кузьмич, по каждому этому проекту разбираться с техническим подключением. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы нӕ делегаци цы куыст бакодта, ууыл дӕр. Сергей Меняйло экономикон министрадӕн бабар кодта, мадзалы цы бадзырдтӕ бафыста республикӕ, уыдонӕн пълан саразын. Равдисын хъӕуы царды сӕ куыд ис ауадзӕн, уый. Ӕвӕрд ма ӕрцыд иу нысан инвестицион проектӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуыс бакӕныны хъӕппӕрисыл бакусын. Джызӕлы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты иннӕ аз. Бӕстыхай иууылдӕр ноггонд ӕрцӕудзӕн. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр дзуапп дӕтдзысты паддзахадон стандарттӕн. Раздӕр-иу ныййарджытӕ хъаст кодтой, рӕвдауӕндоны уӕтты уымӕл кӕй у ӕмӕ дзы царӕй дон кӕй тӕдзы уарынты рӕстӕг. Рӕвдауӕндоны разамонӕг Хынцӕгты Зӕлинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстыхай у зӕронд ӕмӕ ӕрӕджы цы тӕрккъӕвдатӕ уыд, уыдонӕн нӕ бафӕрӕзта. Алы аз дӕр ӕй фӕкӕнӕм нӕхӕдӕг ремонт, фӕлӕ нын ног азмӕ уыдзӕни капитальный ремонт. Гӕххӕттӕ цӕттӕ сты, ӕрӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног азмӕ, цӕмӕй нын нӕ садик сремонт кӕной. Мӕнӕ уыдзӕн тынг рӕсугъд. Амалхъом фӕсивӕд ног гӕнӕнты рӕстӕг ахӕм сӕргондимӕ конференци ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы бизнес-ӕхсӕнады 100 минӕварӕй фылдӕр. Фембӕлдысты паддзахадон оргӕнты минӕвӕрттӕ ӕмӕ амалхъомады къабазы раззагдӕртимӕ. Мадзалы рӕстӕг арӕзт ӕрцыд финансон фарстаты фӕдыл хъӕзтытӕ. Къабазы райрӕзтмӕ егъау ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы амалхъом адӕм хорзӕхгонд ӕрцыдысты. Занимаясь производством в республике, я понял, что без поддержки от государства тяжело построить достойную и работающую систему. Одна из интересующих меня тем – это социальное предпринимательство как фактор развития современного общества. Потому что полезно, когда бизнес вовлекается в социальные слои общества и помогает развиваться и социуму, и, соответственно, государству в целом. Целью нашего, вот, нашей встречи является, чтобы молодые предприниматели увидели те возможности, которые у них открываются в связи с взаимодействием с государственными органами поддержки. Чтобы они встретили опытных предпринимателей, которые могли бы поделиться с ними теми своими достижениями, которые они совершили уже в своей предпринимательской жизни. Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл аивадон училищейы кадджын уавӕры радтой дипломтӕ нывкӕнынад ӕмӕ дизайны хайӕдты. Рауагъдонты проекттӕ ма бавдыстой декоративон уӕлӕмхасӕн аивады студенттӕ. Сӕ темӕтӕ сты алыхуызон: национ культурӕ, нӕ горӕты историон цаутӕ, ӕрдз. Рауагъдонтӕй иу та йӕхи къухтӕй сарӕзта нывгӕнджыты кусӕнгӕрзтӕн хызын. Моя тема – это сумка для пленэра. Разрабатывала из личного опыта. Не хватало чего-то удобного при ходьбе на пленэр. А пленэр это природа, и когда ты берешь не только защитные какие-то одежды, да, но еще нужно взять краски, кисточки, альбомы, ну и так далее. Къамисы бацархайдтой нӕ республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, зындгонд нывгӕнджытӕ ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ училищейы рауагъдонтӕ равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕсныйад ӕмӕ сфӕлдыстадон арӕхстдзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм фидармӕ тыхджын нывтӕ рагӕй нӕ уыди нӕ дипломниктӕн. Куыд живописецтӕ сӕ фылдӕр хай фондзтӕ райстой. Абон дизайнертӕ сты дизайнертӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕлдӕр не сты. Абон у наркотикты ныхмӕ тох кӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Снысан ӕй кодтой Иугонд Нациты Организацийы. Уӕд 1987 азы ӕхсӕнад бауынаффӕ кодта, уыцы фӕндагыл чи слӕууыд, уыдоны мауал иппӕрд кӕнын ӕмӕ мауал ӕфхӕрын. Профилактикон куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фӕсивӕдӕн хорз дӕнцӕгтӕ хъуамӕ суой нӕ чемпионтӕ. Ууыл ныхас кодтой адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны наркологон диспансеры хыгъды лӕууы 2000 адӕймагмӕ хӕстӕг. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн уӕззау низтӕй рынчындӕр сты. Хӕрзаудӕн фонд «Спасательный круг»-ы сӕрдар Дзгойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай вазыгджын у фӕстиуджытыл дзурын, цӕмӕй наркотиктӕ фӕхъӕстӕ уӕвын кӕй бафӕнда, уый ӕмбара, цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Можно изнутри разрушить молодое сообщество здоровых, молодых, перспективных людей, которые бы сменили наше поколение. Вот поэтому надо самое главное быть неравнодушным к этой проблеме. Тем более я сам не скрываю, потому что все тайно явным становится. Я сам когда-то в этом был, и каждый укол в вену был моей матери в сердце и выпитый стакан слезы матери. Поэтому самое главное быть неравнодушным к этой проблеме. Дзӕуджыхъӕуы ацыд армрестлингӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ. Снысан сӕ кодтой Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Еналдыты Аслӕнбеджы мысӕн бонмӕ. Ерыстӕ гом кӕныны кадджын мадзалы фӕстӕ цалдӕр уӕзы категорийы ацыдысты кӕронбӕттӕн ныхмӕлӕудтытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Армхӕсты стъолы уӕлхъус фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзарынц. Чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы спортӕй чи архайы, уый дӕр фӕхӕрд вӕййы. Уымӕн ӕмӕ ам сӕйрагдӕр у техникӕ, тактикӕ ӕмӕ тагъддзинад. Уӕдӕ армрестлингӕй архайӕг чызджытӕн дӕр тых ӕрмӕст сӕ къухты нӕ, фӕлӕ сӕ удыхъӕды дӕр ис. Ацы спорты йӕхи ссарын алкӕй бон дӕр у. Ӕмӕ ныр дӕр ерыстӕ бирӕ уӕлахизмӕ тырнӕг лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты ӕрбамбырд кодтой. Ме фсымӕр мӕ ӕрбакодта спортмӕ. Лена, давай, дам, бавзар. Цы нӕ вӕййы. Росси дӕр уыдтӕн, мир дӕр уыдтӕн. Тынг мын цӕуы. Республикӕйы турнир сарӕзтой ӕхсӕзӕм хатт. Ерыстӕй ссардтой Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Еналдыты Аслӕнбеджы ном. Уӕлахизыл тох кодтой ӕртӕсӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр бӕстӕйы дыууын авд регионӕй. Уӕдӕ Ирыстоны спортсментӕ дӕр фӕстӕ нӕ баззадысты. Мадзалы архайдтой ӕрыгӕттӕ дӕр. В турнире я участвую второй раз. Я сначала ходил на самбо, и отец мне предложил, ну, пойти на армрестлинг, чтобы улучшить хват. И вот таким образом я попал в армрестлинг и остался уже в этом виде спорта. Турниры ӕмвӕзад бӕрзонд у. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты Уӕрӕсейы спорты дӕсныты нӕмттӕ, фӕлӕ уӕддӕр ерысты сӕйраг нысан у фӕсивӕды ӕргом спортмӕ аздахын. Ацы турнирмӕ мах фӕсивӕд тынг цӕттӕ фӕкӕнынц сӕхи. Фыццаг бынӕттӕ чи райсой сӕ уӕзты, уыдон нын ратдзысты мастер спорта. Еналдыты Аслӕнбеджы номыл ӕппӕтуӕрӕсейон турниры аразджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй турнир уыдзӕн ӕрвылазон. Ахӕм ерысты руаджы фӕсивӕд кӕнынц тыхджындӕр, се хсӕн та хъӕддыхдӕр кӕнынц хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хӕстӕгдӕр ӕртӕ боны кӕцыдӕр районты ӕрцӕудзӕн тӕрккъӕвдатӕ, арвнӕрд, ихуард ӕмӕ тыхджын дымгӕимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикон гидрометцентрӕй. Дымгӕйы тых хӕццӕ кӕндзӕн дыууын 25 метрмӕ секундмӕ. Цӕугӕдӕтты доны ӕмвӕзад гӕнӕн ис ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн ранӕй-рӕтты тӕссаг бӕрӕггӕнӕнтӕм. Хӕхты гӕнӕн ис ӕмӕ рацӕуой чысыл зӕйтӕ. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уӕлдӕфы температурӕ ӕхсӕвыгон уыдзӕн 10-15 градусы хъарм, бонӕй та 24 градусы онг хъарм. На погоду по территории нашей республики огромное влияние в данный момент имеет циклон с центром над Крымом с его фронтальными зонами. Вследствие этого на ближайшие три дня, 27-29 июня, ожидается переменная облачность, местами кратковременные дожди. Днем 27 и сутки 29 в отдельных районах сильные, с грозами. При грозах усиление ветра до 13-18 метров в секунду. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.